Memahami peperangan penaklukan Kanaan bukanlah mudah. Tuhan tidak menghendaki dosa atau peperangan itu wujud. Namun untuk memahami mengapa ramai yang mati, kita perlu menyelami konsep Alkitabiah tentang peperangan dan nilai moral yang diuji pada saat genting dalam sejarah tersebut. Halo, selamat kita bertemu kembali melalui channel Wahyu Pengharapan dengan segmen ringkasan pelajaran Alkitab, dan topik kajian kita pada kali ini untuk pelajaran yang kelima ialah Tuhan berperang bagi pihakmu. Ayat hafalan kita diambil dari Yosua 10 ayat 42, katanya, semua raja itu beserta negeri mereka ditawan Yosua sekaligus, karena Tuhan, yaitu Tuhan Israel, berperang bagi pihak orang Israel. Ungkapan ini bermaksud kemenangan Israel datang daripada campur tangan langsung dari Tuhan, bukan kekuatan manusia. Tuhan sendiri memimpin, melindungi, dan berjuang bagi umatnya, memastikan kemenangan mereka sebagai bukti kuasa dan kesetiaannya. Ia menegaskan bahwa Tuhanlah sumber utama kejayaan dan pelaksanaan kehendak ilahi di bumi. Seperti biasa, kita mulakan dengan topik untuk hari Ahad, yaitu kejahatan orang Kanaan. Dari Kejadian 15 ayat 16 kita baca, keturunan yang keempat akan kembali ke sini karena kejahatan orang Amori belum mencapai tahap puncaknya. Kajian arkeologi membuktikan bahwa agama bangsa Kanaan adalah seperti yang digambarkan di dalam Alkitab, penuh dengan ilmu sihir, tilikan nasib, pemanggilan roh, dan pengorbanan anak-anak. Mereka juga mengamalkan pelacuran suci, apa yang disebutkan pelacuran suci yang dilakukan oleh imam dan imam perempuan, suatu upacara yang mencemarkan kesucian. Walaupun Tuhan telah memberi mereka lebih daripada 400 tahun untuk bertobat sejak zaman Abraham lagi, mereka tetap berkeras dalam kejahatan mereka. Akhirnya upacara yang merosakkan moral dan membangkitkan segala jenis dosa ini harus dihentikan. Dan pemusnahan bangsa Kanaan menjadi langkah perlu untuk mengekang kemerosotan moral manusia. Topik seterusnya ialah hakim tertinggi. Dari Mazmur 7 ayat 11 dan 12 berkata, Allah hakim yang benar, Allah menunjukkan kemurkaannya setiap hari. Jika manusia tidak bertobat, dia akan mengasah pedangnya, dia akan memasang panahnya. Saudara yang dikasihi Tuhan, kasih dan keadilan merupakan asas sifat Tuhan yang menjadikan dia hakim yang adil dan tidak berat sebelah. Dia menangguhkan hukuman agar manusia sempat bertobat, namun tidak akan membiarkan kejahatan berlarutan. Peperangan untuk menakluk Kanaan bukanlah demi perluasan kuasa, tetapi perintah ilahi untuk melaksanakan hukuman terhadap penduduknya yang jahat. Hasrat Tuhan ialah menegakkan pemerintahan yang adil sebagai teladan bagi semua bangsa, agar mereka meninggikan nilai moral dan mencapai kedamaian sejagat. Sebagai pejuang dan hakim, Tuhan berkomitmen menegakkan dan memelihara kedaulatan hukum yang mencerminkan keadilan dan kasih-Nya. Topik pada hari Selasa ialah pengusiran atau pemusnahan. Dari Ulangan 9 ayat 3 kita baca, tapi ketahuilah pada hari ini bahwa Tuhan Allahmu, dialah yang akan maju di hadapanmu seperti api yang menghanguskan. Dia akan membinasakan kalangan itu dan akan menaklukkan mereka di hadapanmu. Dengan demikian, kamu dapat mengusir dan membinasakan mereka dengan segera seperti dijanjikan Tuhan kepadamu. Saudara, menurut pandangan Alkitab, peperangan hanya dibenarkan dalam keadaan tertentu dan ditentukan oleh Tuhan sendiri. Tentara profesional yang mendapat upah tidak dibenarkan, dan para askar tidak menerima gaji serta kadangkala tidak dibenarkan
mengambil harta rampasan perang. Peperangan hanya dibenarkan untuk tujuan penaklukan atau pertahanan tanah perjanjian pada masa sejarah tertentu dan mestilah dipimpin oleh seorang nabi yang diilhamkan oleh Tuhan, seperti Musa dan Yosua. Sebelum pertempuran, persiapan rohani diperlukan dan mana-mana orang Israel yang melanggar peraturan dianggap sebagai musuh. Dalam banyak keadaan, Tuhan turut campur tangan secara langsung dalam peperangan tersebut. Saudara, topik kedua terakhir yang kita kaji ialah pilihan bebas. Kita dahului dengan membaca dari ayat Yosua 10 ayat 40, katanya, demikianlah Yosua mengalahkan seluruh negeri itu, pergunungan, tanah Negeb, dataran rendah, lereng-lereng gunung, beserta semua raja mereka. Tiada seorang pun dibiarkannya hidup, melainkan ditumpasnya semua yang bernapas, seperti yang diperintahkan Tuhan Allah Israel. Seluruh wilayah Kanaan telah diisytiharkan sebagai anatema, yang bermaksud dikhususkan untuk dimusnahkan sepenuhnya, di mana setiap makhluk hidup harus dibinasakan. Namun terdapat pengecualian bagi mereka yang taat kepada Tuhan, seperti Rahab yang diselamatkan, sedangkan orang Israel yang tidak taat seperti Akhan dihukum mati. Di hadapan Tuhan, baik orang Kanaan maupun Israel dipandang sama rata tanpa berat sebelah. Perbezaannya hanya terletak pada pilihan mereka, sama ada untuk memberontak atau taat kepada Tuhan. Demikian juga hari ini, saudara, apabila Yesus datang, keselamatan atau kebinasaan kita bergantung pada pilihan kita sendiri. Topik terakhir yang kita kaji ialah Raja Damai. Dari Yesaya 60 ayat 17, bagian terakhir pada ayat ini kita baca, Aku akan memberikan damai sejahtera dan keadilan yang akan melindungi dan mengatur hidupmu. Yesus digelar sebagai Raja Damai yang datang untuk membawa kedamaian dan akan memerintah dalam damai. Namun sebelum kerajaan damainya wujud sepenuhnya di dunia ini, dunia masih bergelut dalam konflik kosmik antara kebaikan dan kejahatan. Kisah Nabi Elisa ketika tentara Syria mengepung Dotan menunjukkan prinsip damai yang diajarkan Tuhan. Elisa tidak memohon pemusnahan musuhnya, tetapi memilih untuk membawa perdamaian antara dua bangsa. Melalui teladan ini, Yesus mengajar kita untuk menjadi pembawa damai dalam setiap konflik dan menewaskan kejahatan dengan kebaikan. Saya baca petikan pena inspirasi yang berbunyi, pemusnahan Yeriko melaksanakan perintah Tuhan melalui Musa terhadap bangsa Kanaan. Tindakan ini lahir daripada kebijaksanaan dan kebaikan ilahi, bagi membentuk Israel sebagai satu bangsa yang mencerminkan kerajaan Tuhan dan membersihkan tanah daripada penyembahan berhala, agar rencana keselamatannya terlaksana sepenuhnya. Saudara, berikut 3 perkara sebagai kesimpulan. Pertama, Tuhan berdaulat dan adil dalam setiap peperangan ilahi. Peperangan yang diperintahkan oleh Tuhan seperti penaklukan Kanaan bukanlah tindakan kezaliman atau meluaskan wilayah, tetapi pelaksanaan keadilan ilahi terhadap bangsa yang menolak pertobatan setelah diberi masa yang panjang untuk berubah. Kedua, tujuan utama Tuhan ialah menegakkan kebenaran dan kedamaian. Walaupun peperangan terjadi, matlamat akhir Tuhan bukanlah kehancuran, tetapi untuk memulihkan moral manusia dan menegakkan kerajaan damai di bawah pemerintahan Mesias, Raja Damai itu. Dan ketiga, umat Tuhan dipanggil menjadi pembawa damai. Saudara, seperti Elisa dan Yesus, kita dipanggil untuk mengatasi kejahatan dengan kebaikan, menjadi agen pendamai dalam dunia yang masih bergelut dalam konflik antara kuasa baik dan jahat. Sekian ringkasan pelajaran untuk kajian minggu ini.
Saya harap Anda telah mendapati maklumat yang dikongsikan melalui video ini sangat berinformatif dan membantu. Pastikan Anda sudah tekan like dan share video ini serta subscribe pada channel ini dan tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video yang akan dimuatkan nanti. Dan jika Anda ada pertanyaan atau pandangan yang ingin dikongsikan, sila luangkan masa untuk meninggalkan komen di bagian komen di bawah ini atau antarkan nomor yang tertera. Dan kami juga ingin mengetahui dari mana Anda menonton video ini. Dan sekali lagi sila terus menonton video yang sedang dicadangkan di sini. Terima kasih karena menonton dan jumpa lagi di video yang akan datang. Tuhan memberkati Anda.